Halo teman-teman, ini banyak sekali ya mobilnya ya ini. Wah, ini mobil apa ini? Mobil Jeep Off-Road warna biru. Keren sekali teman-teman. Ini off-road juga ini, warna merah. Kamu jalan teman-teman. Ini juga off-road juga ini, warna hijau. Itu apa lagi ya? Ini truk beko ini, eskavator. Keren sekali. Ini truk tangki ini, buat ngangkut minyak. Ini ada truk molen, pengaduk semen, warna kuning ini, mantul. Ini ada truk dump truck buat angkut pasir, mantul. Ada apa lagi nih? Ada truk tangki warna putih biru. Ini truk tangki lagi warna putih hijau. Wow, ini keren sekali nih. Ada truk dump truck warna biru nih. Wow, keren, bisa singkat ini. Satu lagi nih. Wah, ini ada truk molen tapi kok rodanya hilang teman-teman. Hehehe. Mantul. Wow.